Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung arat hithi kedam kahelo pen ajok ajo apor sitame hem chedam nangkoklo. Nilip keparlo Tarapung arat atum hithi rui kechoji aphan sanghan kachonam damji pura Dolamara ahithi an dun nanglo. Bangso alam ko-ansi ahok ma pu kachiniji aphan pherangke atum Tarapung arat atum kedam thekdun longsi pherangke atum arjudunlo. Pherangke athengno nangkachethandun atengke nelitum non het pen kalilo. Bangso atovar kachehelat ke ha phusar phisar arni penlo kachehelat. Ajo anerlo ta dambomlo, athe nelitum adap pen Tarapung pen vangpo, hopta kechoji aphan chonampo, anke hem kachedam ke ingtingkuk sitame chedam nangkok. Athema Dolamara ke idon ahem le kedo-et puta kali, ako idon atum pusitame kaike amat ke an nangpiver thekthe. Lasi nelitum ke ajo baji 10 alom pusitame dam nangkoklo. Lasi nelitum Tarapung arat akar-inai ke tovar henlo. Lasi nelitum ning kachethenei lapen Karbi Anglong arat aphan kachinghonnei abang CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey alanglitum aphan nelitum Tarapung arat aphan nangjinsora tovar nangselam pivek nangpo. Athema barla apor ke kanglit kangther pen kedam kevang sungpiklo. Lapen nelitum ning chethenei abang MAC Pobitro Rongpi aphan choningrilo. Nelitum akesung pen nangpajokvek tha pusi choningrilo puta pherangke athengno nangchethandun. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Nangpen nangtum abang ke? Pu Dolamara pen ho. Dolamara pen. Pini chedap si dam anke ingtingkuk amat. Non ajo ta jo chedam nangkoklo. Oh, kaike ta ningkan vang nangtum ason ma kedam? Lapuson loklo. Athema nelitum keduk arat atum lason lok si. Kai jang pu ma pusi nelitum chematha-iklo. Ante nangtum hadak Dolamara along kesang athai avedet ma? Kedo kedo, bonsitame nelitum ta helo-ikving ako ihem asor pine keso ke-un-e pine lason ta chematha nangkok apotsi nelitum ke jirlo phirlo sita chedam-ik nangkoklo jo. Oh, oh, oh. Nangli men ke? Neli men ke, neli ke Rohon Tokbi ho. Oh, oh. Nang asor ke? Asor ke nelitum ha Rongkove. Oh, oh, ta, ta, ta. Oh. Nangtum ke, nangpen lo abang ke? Nelitum ta ason thakthaklo Dolamara pen jo. Dolamara pen. Kove chethondam. Kove chethondam. Nangtum ningkan vang ta tovar ta dam ma? Alanglo. Ayo dam thangtheng ma tovar? Achitim pen nangphat pen pusi chechakbomlo, dam-ikbomlo. Habit api thangthe bo? Habit api pine ne abang ke non kertang apot pajunu kertang. Thangthe la. Tangte nangtum aphan kedamtang MLA atum, MP atum nangtum aphan nangchak tekang do ma? Do kedo seta chun chedet lang ke jo. Mentu kai tong ke chun ini. Tangte non kedamtang MAC ahut nangtum, kelik ahut nangtum jok ma jok ante? Nelitum lasi chopahai ke chopahai dun-iklo. Tangte non kevang aphan nangtum sonlo. Non la kethe ding aphan nangtum choningri ke. Non ta ason thakthaklo la tovar pine ne hai hai le elangpon pulote. Chopahai pon thui la pusi matha ke mathalo he. Ta ason thakthakbom pote ke pulo ho. Chitim nangphat pen laso thakthak tovar pulote. KSA asong pen Jaipong Adarsha Higher Secondary School along Education cum Community Awareness Program kepadopon. KSA Jaipong Branch Committee atum pen chepatirpiponsi Education cum Community Awareness Program padoponlo. Bangso amei along kacharipon Howraghat Branch Committee Vice President Rameswar Terang ahin pensi mei charipon. Bangso amei along manpeng alohi pen kachetongdun Central Committee President Samson Teron, Central Committee AGS Ajoy Rongchehon pen chenglok, penang ana branch pen chetongdunsi songjapi songjapo sitame bangso amei along ardi pidunlo. Bangso awareness program mate cheroktok amei kepadopon nangkok ke non kedamtang HSLC asatlang Jaipong Adarsha Higher Secondary School along pen HSLC result mate HSLC inut ta pass un-edet, laso kepass un-edet aputhak kopi apotsi kepass un-edet ma, labangso aputhak Samson Teron pen dak authority mate principal lapen kadokave atum pen chethan chimunponlo. Lapen a-problem abang kosonsi kechokji ma, non kevangji ephrang kosonsi kemesenji ma pu heihui chethan chimunponlo. Lapen kechengsi lo charli a-osomar atum aphan arnivang kosonsi class nangpadunverji ma, lapen thanbang atum ta kemesen pen kosonsi lo kethanponji ma pu heihui aputhak chethan chimunpon. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Pini Karbi Lo Charli Asong Jaipong Branch Committee atum ahin pen dak Jaipong Higher Secondary School along cherok tok amei mate awareness, education awareness program kapedo pon. Jasemet pen alamthe ke lahelo, non kedamtang HSLC result so satlang lo abang, laso school pen abang itum information kelong ateng tangte inut ta pass un-edet. Si laso pass un-edet aphuthak apot kopi apotsi kepass un-edet ma labangso aphuthak apot nelitum dak authority atum sitame nelitum chingki chingvailo, dak head, principal kadokave atum sitame chingvai si dak problems abang kosonsi kesolve ji ma non aphrang kevangji aphan abang nelitum chingvai. So ateng pensi kechengsi step lo students atum aphan ladak kosonsi class along regular kapedunverji ma lapen class ke-attend dunverji ma, kemesen pen kosonsi kethan ponji ma, labangso aphuthak aphan isi amei pedo ponlo. Lasi ladak abang ke itum kadokave ta chini, pirthe ke itum a-future ke osomar atum helo. Lapen osomar atum aphan ke itum kachinine ke lahelo. Osomar atum ke bang thekser atum kipu. Osomar aphan jongsi kecheng ako pen jongsi hile jongsi kape-otlo puta atum ke hile a-knowledge mate hile agyan lo dampo. Lapen ladak jongsi ilitum kolom jongsi pe-otlo putangte latum ke toklang mate laso ahin kapachingthurji aphan laso agyan laso knowledge abang si alangtum ke enpo. Si kolom ke-otlo putangte lake komane aphan kapethiji akam keklem pu, lake phurkimo ketokji akam si klem pu. Si pini nelitum kadokave student aphan kipu abang ke, pini pen nangtum kolom ot pemeni, lo tok pemeni, nangtum lo chelang pemeni, kopi kethan aphansi labangso amei along nelitum bi. Lasi kevangjilang abang ke Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen sitame ansose ladak Jaipong a-branch pen Salbor a-branch pen ching chelangpet pen kelangdun chariverji aphan Central Committee atum ahin pen sitame atum aphan kaike ta hukum piverpo. Lasi labangso along parents, students lapen teachers along kaike latum angbong coordinate kapedoji aphan sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen nelitum pen kaike ta bor-i kirsa. Vosik niphai 25 arni Medicine Plantation cum Membership Drive NGO Trust Youth Awareness Program asai Institute of Homeo Health Science and Education NGO Trust Youth atum pen chepatirpi ponsi Japralangso, Lokhimon adovan, Saphapani Church, Paklangso lapen Nambor Adarso arong along Medicine Plantation Awareness Program asai dengpon. Bangso asai kedengpon mate kejapon NGO Trust Youth Doctor Bidya Sing Bey ahin pensi sai dengponlo. Bangso asai along havar arat atum aphan seke kepipon mate kepachinipon Karbi alongri thengpi thengphrang kelirseng kepadonangji akenangsot lasi Institute of Homeo Health Science and Education NGO Trust Youth atum pen medicine plantation asai klemponbomlo pusi pachinipon. Monit abang a-ok along ason ason akeso kebor pen kepajok unji aphan Karbi Anglong angnampi along dawai daro, methang chedorplup adawai daro, siluka, koru, aloe vera, thilu, neem, kehu, rui etso, tulsi, hanthu lapen noni haihui adawai daro haihui pangrumponbom bonaiponbomlo pusi pachinipon. Hanthu aklim pen danglok nursery aklim bonaiponbomlo. Lason medicine plantation aphan Karbi Anglong angkangpi tame hanthu, tulsi pen danglok nursery aklim ke-e kesom pen keparengponji aphan Doctor Bidya Sing Bey ahin pen pachinipon. Oh, labangso aphuthak abang ke lapuson iklo. Nelitum la ayu pudam padokok abang ke lalo. Ilitum non akai ahut ove kimi non ilitum abang ke urea, potash, MOP pensi ilitum kecho ahormu ason an tame ke-e kesom pinak. Laso apotsi nelitum labangso awareness abang ke nelitum medicine aphuthak labangso awareness pinangkoklo. Hanthu pen tame ilitum penang an akeso chepajok un, piles lapen ke diabetes aphan. Pulote ilitum non hanthu ta non aporlo, akemen. Sitame hanthu labangso nursery keklemji aphan ilitum ining hanghe. Ko-an ma kedo la-ansi dochotlo. Ilitum akhei aphan kethek ason kedo tame kethek klemkledet pusi ilitum labangso abang awareness abang nangkoklo. Athema ilitum non kevangji aningkan pen abang ilitum labangso Karbi Anglong along kedo dawai aphuthak, kuru, siluka, neem keho, lapen ke chenglok ke rui etso, thengpi ikso, lason athaksi akesar atum aphrang pen ka-research tang akechini adawai amokha pini ilitum along penang an anglong along komhek ajoine si ilitum awareness abang ke non abang ke ilitum abang labangso kebi abang ke non abang ke arong ahavar tin tame labangso a-medicine nursery kepachiklemji aphansi ilitum labangso awareness dambom. Lapen anparta me kecho kejun ahan amokha tame un-an ke ilitum mena angbong, inglong along punoi ba thoi along punoi kecho ahan ta urea pipe pin pen, hipi birik pen chenglok, han kaprek kaprek ahan akatiki ta chepador unji aphan, hithi kulat along damjokloji aphan, longle kedokok atum labangso katikiji aphan si nelitum labangso ok pran kemeji aphan nelitum labangso abangsi awareness kedam. Lasi neli thihek pen ke pini la-ansi, Karbi Anglong Hamren lapen de Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli labangso program aputhak abangke neli pachetangji, lasi neli lamthe pini an abangke la-ansi pachini.